Tou dabò, sé on désandan afro-karibéyen, é an la ka travay la dépi lontan. Prèmyèman, mwen pé tiré pyè mwen an vyé soulyé. É anplis, dézyèmman, mwen pé édé popilasyon mwen. Sa di ka di, pou mwen pé ba yo manjé. Piskè adan kilti an mwen, dépi tou piti, lè an lévé, an vwè manman mwen, lè ou vwè kè i té ka kuit manjé, i té ka mèt manjé anplis pou i té ba moun manjé si an ka on moun té vin manjé. Donk mwen, sa rèsté mwen toutafè natirèl. Donk lè ou vwè on moun pasé, i mandé mwen orijin pòyò, kè mwen ka ba'y manjé, an ka ba'y pòyò pou manjé, pou ba popilasyon-la manjé. Donk on moun mandé an pòyò, i pa ni lajan, donk an ka ba'y. Épi anplis, konsyan dè difikilté kè nou ni an Gwadloup, nou ni on to chomaj élévé, é sitou, lè pri dè lavi chè, donk an Gwadloup kè pon moun pé pa. Donk ni on vi chè kè vrèman èkstraòdinè. Donk an ka vann a on pri kè pou tout moun-la manjé. Alò, jòdla yo koupé bannann-la, ka i pasé? An vin la lè sanmdi 15 sèptanm, é an vwè yo koupé bannann-la, é pa méchansté. Donk moun-la ka fè sa, sé on moun kè i vé pa kè pèsonèlman kè an tiré pyè mwen an vyé soulyé, é i vé pa osi kè mwen édé pèp an mwen. Piskè mwen byen, mwen sé on agrikiltè, an la mwen travay, é mwen pé ba moun manjé. Konbyen bannann yo koupé, ou pé èstimé? A, yo koupé bon pé bannann menm. Yo koupé omwen 200 pyé bannann menm. Bon pé bannann menm. Sa ka fouté'w an rèta adan pwogram a'w? Wè, sa ka mété mwen an rèta adan pwogram an mwen. Wè. É sé on mank a gagné finansyèman, tousa, paskè sa ka mandé onlo travay, onlo antretyen? A wè, é pou planté on bannann, sa ka mandé onlo, onlo, onlo antretyen. É sitou onlo travay. I fo sav kè on pyé bannann kè pou i jété, sa ka mandé omwen 8 mwa pou i jété. Apré sa, i ka ba'w bannann-la. Wè. Épi osi, i fo di kè mwen osi, kè mwen ka lité, kè mwen menm, bon, an pa wont di sa, kè mwen menm, mwen an difikilté, mé mwen an sé on konbatan, donk an ka bat. Wè. Yo pa ké dékourajé'w, oké? Non, non, non. É i fo sav kè an sé, kon di'w la, on désandan afro-karibéyen. É fo sav kè an ni adan mwen jèn afriken, donk an pé ké janmen dékourajé. Wè, é menm si ou touvé on moun ka koupé bannann-la, ou ké rété vijilan kanmenm? Non, si an touvé on moun é ka koupé bannann an mwen, an ké rété trè vijilan. Paskè si an fè on biten kè, avè lalwa fransé, sé mwen ki ni tò. Donk si an touvé on moun ka koupé bannann an mwen, an pa pé fè ayen. Antouka, ou ka di kanmenm, fò Gwadloupéyen mété yo vijilan, paskè sa pa nòmal kè yo ka fè an ti Gwadloupéyen. A, non, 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 mé fò Gwadloupéyen mété yo vijilan kè sa pa nòmal. Mwen ka di, franchman, sé on krim. Épi osi kè mwen ka ajouté, yo té ja koupé bannann-la on prèmyé fwa, tout sé gwo bannann-la. Épi an wouplanté'y, an wouplanté'y. Mé an té ja koupé bannann-la, yo té ja koupé bannann-la on prèmyé fwa, épi an té fè on vidéo, an té nonmen ki moun ki koupé'y. Mé la, bon, sé pa bi a sa dè nonmen ki moun ki koupé'y. Sa ka fè'w rété pli lontan anba bannann-la pou véyé zafè a'w? Donk, é sa di kè mwen, an toujou ka rété trè lontan anba bannann-la, paskè, kon di'w, sé vi an mwen, bon, sé on biten mwen enmé. Sé lannuit yo fè sa ou pa? É yo ka fè sa kè lè ou vwè kè an pa la. Sanmdi, an désann Bastè, an sòti an jaden-la, koté 5 è, épi an désann Bastè, épi an toujou ka désann avè dé zanmi, palé o Dòbo. Donk, épi apré sa, kè yo koupé'y, la an vin lè dimanch, an vwè yo koupé'y. Mé yo ka fè'y lè ou pa la. Donk, ou pa ka vwè yo, sa sé lachté. Wè. É konbyen tan ou agrikiltè? É sa di kè mwen agrikiltè dépi lontan. Sa di kè dépi tou piti, an lévé an tè-la. Sa di manman mwen té ouvriyè agrikòl. Donk, dépi tou piti, mwen, sé on biten adan mwen. Donk, mwen, an lévé an tè-la. Alò, sé ki bannann ou ka planté, pòyò, tout biten, malangaz, yanm, tout sa, ni? Non, sa ka planté, sé pòyò, é aba pòyò-la, an ka planté malanga, an ka planté jiwomò. Sé pou malanga-la, pou mwens zèb pousé oubyen poukwa? É malanga-la, kòm sé on fwi ki rèd, é kon di'w la, si an ni dé zanmi, dé moun, bon, fo ou ka ba yo malanga, kon di'w la, byen, mwen, sé dè nouri Gwadloupéyen. Wè. Antouka, ou ka santi'w kanmenm, ou pa tèlman enmen, mé sa ka anbété'w. A non, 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 mwen ka di'w franchman kè sa ka fè mal. Sa sé moun-la ka fè la, ka di'w franchman kè sa kriminèl. Mwen ka mandé mwen, ola sé moun-lasa sòti, an ki jan ou pé di mwen kè on nonm ka travay, ou ka vin é koupé bannann a'y. Donk, épi, an kilti an nou, Gwadloup nou lévé, moun pa ka koupé manjé. Ou pa ka koupé manjé. An kilti an nou, an kilti afrikèn, sé ba moun manjé. Le partage. Wè, é kon sòti di'w, mwen, a ka bay, an dé zanmi, nenpòt moun, mandé mwen on jin pwayé, a ka ba'w. É moun-la ka vann sa i ni ka ban mwen. Wè. Alò, misyé Tribel, an ka santi kanmenm kè ou tibwen anmè, mé si yo ba'w tibwen tè, èskè yo ké ba'w tibwen tè pou travay tè? É sa di kè mwen, pèsonèlman, mwen ka di'w franchman kè pwojé an mwen menm, sé té kè mwen té ni an men mwen on 20 a 30 èkta tè, mwen té pé travay, mwen té pé planté pòyò, é èsplwaté pòyò, fè menm on kontènè pòyò chak simenn. É ni on boug, i ka fè an plézi, kè sé Tino Danba, on gran agrikiltè, an vwè dé parèy, é mwen té vlé fè mwen menm on kontènè pòyò pa simenn. Donk, an té vlé menm on 20 a 30 èkta tè, mwen pé travay. Pis an péyi-lasa, mwen sé on travayè. Mwen, an pa la, mwen pé jwé, mwen pé dòmi an péyi-la. Mwen, an la pou mwen pé travay. É mwen pé, wè, travay, kon di'w prèmyèman, an pa wont di sa, kè mwen an difikilté, mwen tiré pyé an mwen an vyé soulyé é nouri pèp an mwen osi. Wè, é travay, épi pran dé moun, dé twa moun travay avè mwen, épi nou ka travay, kwa. Alò, pòyò ou koupé, èskè ou ja kriyé lézotorité, èskè ou di on moun on biten, èskè laréjyon, lè dépatman, lavil, ou ja kriyé yo, ka ou di yo? Non, ou sav, tou sa Gwadloup, kè ou ka fè tout lé démach, mé sa pa ka bay ayen. Wè, é sé pou sa an kriyé'w, pou yo pé vwè kè jan moun vlé travay an péyi-la, kè difikilté ka ni.